Mai emeteni dia Marie, meteni wale Enkomono enye. Era ye poki toki te yok. Era ye njutelo orkiyo. Era ye wala te Enkomono ang. Era ye sarunotang. Era joro ilankai enkwetikinoto nataana tenkata enyamali. Kishami ye nisi. Kilepunye ye jire. Kilepunye ye Emmanuel Enkai tenebo yok. Ore tiatua ilo marei intorisho. Ore tiatua ina biashara ntorisha Enkai ang. Metayioloi ajo enesinkaino. Metayioloi ilo marei ajo losinka lino. Ntorisho laitoriani toonduat enye. Nchoomom. Ata toonene wueitin neepoito tenoolong. Nche engolon ino meitera. Karna naata engolon e Yesu. Emayian oltau lai nikilepunye. Nikincho enashe taata tenaa Kenya. Karna olaitoriani Yesu. Ore iltamoyia lomoi nche eyiolouni taata njorere Enkai. Tabaiki torkishiune tenkarna e Yesu. Karna naata engolon e Yesu. Kimayian iyie nikilepunye. Rabo shantele bakaya ndere bozeke rakala bozeke je yoloni teng nango lo bishop tinango singali najo yegra ya isiai karna na rengolone Yesu je yoloni ajo kore yena ira sarunoto naira yengwerikinoto tenkishu yenye tankarna naata engolon e Yesu. Nje yiolouni tilo marei ajire Enkai. Rabo shantalabo zeke. Rikabo santalabo. Rikabo yanderibo. We give you glory, Father. Kishamiye. Kilebunyangarna ino. Kinjo yanashe. Kilebunye ye Jehovah Shama. Sankarno laidoriani Yesu le Nazareti. Ola iningoni tejo amen and amen.